In less than 48 hours, in less than 48 hours, five Ekelebe dey take Nzolo. I talk say, in less than 48 hours, five Ekelebe dey take Nzolo. Now, some person dey ask am say, dey so, Fabiano, how you see this thing? The one wey Amba dey make so, how thing dem dey pass? I wan just tell wuna some small thing make wuna know, eh. I dey talk all time for my platform dem, for this video you dey watch me. All my video, I tell wuna say, this struggle na Ambazonia yi own for win am. The struggle be very easy. Ambazonia need na small organization. Small organization. Na the easiest struggle this wey e happen for inside modern time. I dey tell wuna. I dey tell wuna. La République be never ever face this kind thing before. E never ever face am before. Then e get a very corrupt system wey wuna know, me and you we know very well say all La République system be built on choko, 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 choko. The man wey know that man wey, you know, you understand? Na so e dey inside their system. Their most corrupt system na their security system. Most corrupt wey dey exist. I say na the most corrupt. You understand? So, in less than 48 hours, Amba move five Ekelebe for game. At least five Ekelebe, because I think, you know, somebody come talk say, "Ah, Fabiano, why you talk so?" You come hala, you come shout no, come shout up your mouth. You fit come argue the truth I talk am. You no fit argue am because na the truth. You fit only come call me name dem. You no fit argue am. I present the facts for you. For this thing, that was 2 days ago, that was on the 11th. For inside Bamenda, Ekelebe no take Nzolo? Ekelebe take Nzolo for Bamenda, no? E take Nzolo, no? You no see, you want me call yi name, Zambo Biyidi, e no take Nzolo? Big man for Ekelebe, e no take Nzolo? On the 11th, oh, on the 12th, wey na Sunday, four Ekelebe, dem no take Nzolo for inside Boyo, for Belo? Dem no take Nzolo? Na how many that? Four plus one na how many? No, for you na three. Yeah, for Atanga Nji Paul na three. Na two. Four plus one for Atanga Nji Paul na two. Yes, na two. So na so wuna see am, no? Wuna see am. At least five Ekelebe dem take Nzolo in less than 48 hours. This one na something wey I dey present am for wuna, for make wuna know say na the more reason this wey I dey always talk say this struggle na Ambazonia yi own for win am. This struggle na Ambazonia yi own for win am. Nothing no dey dey wey, you know, you fit imagine say this boy dem wey dem don take stick, say dem wan defend mami dem, papa dem, people wey dem no fit waka, people wey dem no fit run, people wey dem no fit go diaspora, dem wan defend dem. Dem dey do this kind job. Then you fit sidon for diaspora, ever throw curse on this boy dem. Eh? I mean, boy dem wey dey do good job, good job. You understand? Good job like this one. Na good job this. Very good job. So look am very well say e dey so. I continue for tell wuna about the Ambazonian factor. The Ambazonian factor. Wetin be the Ambazonian factor? Move three three Ekelebe every month per county. Three three Ekelebe every month per county. The boy don just take na one day. Dem just take one day. Dem go shh. We see am, the Ekelebe dem fall dem win. Dem say dem fall for down. Dem take Nzolo, Nzolo. Well, so wuna see am. So the thing wey dey na say wetin? Three three Ekelebe every month. Take the arithmetic, na simple arithmetic. Three Ekelebe every month. And these things, because when wuna take dem, wuna normally take their stick dem. That mean say Amba dey gain njoh material. Njoh material wey e no buy am. Wuna dey understand? You take their stick dem. Yeah, you fit buy groundnut after. Groundnut na normal thing. Wey groundnut dey finish, yeah, you fit buy groundnut after. But you take their stick dem. When you take their stick dem now, wuna dey add am for wuna own stick dem, you understand? But wuna get for be careful that their stick wuna take am, because most of their stick dem dey get tracking devices dem for dey. So wuna get for be careful that their stick dem. Most of the time when wuna take their stick dem, wuna no go direct for place wuna dey sleep. I dey tell you one na special message. Abeg, if you get way wey you fit watch this video, in fact, as you dey watch am now so, try for share the video so that make some other person watch am. So tey make e reach all our soldier dem for ground zero. Abeg, tell dem, any man, any Ambazonian soldier, any barra wey e take any stick for Ekelebe for any show, abeg, wuna no go with am direct for place wuna dey sleep. Wuna no go with am direct for place wuna dey sleep. Abeg wuna, I dey beg wuna. Wuna fit take am, wuna change direction. I dey beg, wuna no even go for corner place wuna dey sleep sef. Wuna go very far. You understand? Before you even wan go try for dismantle all the kind thing dem wey wuna see am for dey or wey e dey dey. You understand or no? So the thing wey dey na say At the end of the day, La République du Cameroun dey spend more for inside this struggle, inside this thing, pass Amba. Yes, professor dem wey dem don go school, big, big, big people dem, Elvis Ngole Ngole dem, Elung Paul dem, big, big people dem. Dem go come for here come begin run their mouth, talk big grammar. Dem go come talk big, big grammar, how wey, yes, GTR boy dem, like Mbamba Head na Sari Clovis, dem go come run their mouth, talk how wey government get money, and you know, Fame Ndongo dem, Laurent Esso dem say, l'État a le moyen et le temps. That's not true. That's not true for you guys. We know you guys. It's not true that the state has the means, you know, they get the resources and they get the time. It's not true. You know why it's not true? Because if Amba be consistent in what they are doing, you guys will crawl, wuna go down for wuna knees. Dem need to beg wuna. When some country dey for the world wey resources no dey finish. Wuna see country like Etas. Wuna see America. America get all kind kind resources dem. Why e no dey exploit yi own? E dey go take am na for different side. Even rich man wey get money, e dey still go hustle for get money. Wuna come talk say wuna get enough resources dem. Wuna take am for wusai? Wuna go thief am na for Amba, no? When Amba go successfully stop the exploitation of yi natural resources dem by La République du Cameroun, when Amba go succeed for stop say make all, you know, all thing dem for CDC, that one already confirm. All that CDC thing dem and oil, when Amba go successfully stop am, make e no dey enter La République. La République don finish, no? La République don finish. Na the secret that. Na the secret that. I never talk say e dey so make dem stop buy am, sell am dem, make dem no go sell their chop for Yaoundé or Douala. No be so I talk. I never talk so. So wuna get wuna own kind campaign dem wey na for attack civilian dem. I no dey with that one. I dey talk na concerning oil. Eh? That petrol dey comot for Sonara, all that side dem, so enter for inside La République. You know, natural resources dem from Amba wey dey comot, wey na La République come drag am, wey comot for underground, dem carry am go out and go develop their place dey. When Amba go stop that thing dem, La République go confirm code. Na the simple truth that. So three three ekelebe every month per county. Three three ekelebe every month per county. E go give how many ekelebe per month? E go give 39. 39 times 12 months, wey na 1 year. Na how many ekelebe that? You calculate am. I want am you take your this thing calculate am. Na how many that? Okay, we continue for 15 years. We dey na 7 years now. We dey na 7 years now. I say na till Buea. Na till Buea, eh. Till Buea. We take am say 10 years again for front. Na how many ekelebe that La République don lost am? Dem don lost ekelebe. Ekelebe dem dey wey for one show wey Amba go, when Amba carry out that show, ekelebe dem dey wound. When dem get some, you know, when dem get cut for their skin, you understand am, no? Dem no fit come back again for show, no. So when dem dey, you know, you understand? E no dey. So when dem dey, na their pied dem wey dem dey move am, e no dey. Dem no fit come back again for show. One day, ekelebe dem dey wey dem don see the kind thing dem so, dem calculate am, dem check their head say na lie. La République no fit defeat Amba. Amba must win the thing. So better me nyongo, better me running. Ekelebe dem dey so wey dem don see, dem don calculate all the kind thing wey I calculate am like you so. Dem don run dem go Etas, dem don go dem Dubai, dem don go dem Bahrain. So when dem don go na Côte d'Ivoire, so when dem don go dem for Equatorial Guinea. Ekelebe dem dey plenty so wey dem don go dem go different different pays dem sef, different different pays dem. Only because say dem know the truth wey go happen. So wuna see am, and the reality for dey na say wetin? Beti Assomo, e no dey fight for no place. Wetin, wusai Beti Assomo dey? Beti Assomo, e dey na Yaoundé. E dey down? No. General Bouba Dibreko, e dey down? No. General Bouba Dibreko dey down? E no dey down. Wuna see am? E no dey down. Dem fit only send na pikin for that poor mami dem. Pikin for that poor mami dem, wey that mami dem don struggle send that pikin dem for school. Make dem go school, dem go get their BEPC. Or dem go get their ordinary level. Dem come go write concours because dem wan get work. Dem write dem immediately after 1 month, dem send dem for Amba. Dem go for Amba. You wan go domo Ambazonian soldier wey don dey field. E don dey show for 7 years. You wan go domo yi. Man get 7 year experience. You think say na bonbon? You think na biscuit? Wuna dey joke na joke, eh? So I dey tell wuna say less than 48 hours, five ekelebe dem go. For tell wuna say Ambazonia just need for come together, you know, the Ambazonian factor, adopt themselves, create themselves in their communities, you know, just rally themselves. It doesn't matter the number, but what matter is the impact, the action. Yes, wuna rally wuna self together, contribute, take care for those Wa people dem dey carry stick. Take care for wa boy dem dey hold stick for their hand for make sure say dem defend that mami dem no fit waka. Na the simple thing that. When you do am, take for example say dey so wuna gather wuna sef. So for instance, some county, you get like five LGA dem. Inside for that five LGA dem, wuna get 10 10 members dem for that five LGA, na 50 people dem that no. Okay, one man, wuna decide say one man dey contribute $300 or $500 every month. If wuna decide $500, because wuna want to get a desired impact, you want to create a desired impact. That's why you want to, you understand what I talk no? Some people dem fit go as far as donating 1,000. If dem see the actual result, dem go donate more than that. Ambazonia dem get money. My man, you know how many Ambazonia dem dey diaspora wey dem dey work? You know their work? Ambazonia dem get money so. Na just simple organization. So those LGAs dem, wuna come together, eh? Only 10 10 people. If wuna save $500 every month, na how much? One LGA, if one LGA dey raise $5,000 every month, you understand? One LGA raise $5,000 every month. That money e go na for that LGA. Wuna wait. That money, that $5,000 e go na for that LGA. Wuna dey send all the $5,000, make e go do the work dey. Dem no dey send some other one say the mine. No, all the $5,000. $5,000 for La République money na how much? Rough estimate na 3M no, na 3 million no. You know how much wey 3 million fit do some group of wa boy dem wey dey carry stick for ground zero every month? You know wetin e mean say that boy dem know for their mind say every month dem dey receive 3 million? I no wan talk plenty, eh. I wan go. I dey just simply make am wuna know the power wey wa boy dem wey dey carry stick dem get am. That boy dem fit chop lion raw. I dey tell you, dem fit chop ekelebe raw. Well, ma go. You understand? I come for my next video. I no wan talk plenty. When I talk plenty, e dey like say e dey so, e no dey enter some people their head. But I don talk am. Wise man don hear. You see am say the struggle be very easy. You understand? And when we start see good result dem, wetin dey happen? More people dey come back inside the struggle. More people dey come back, and na so we gain back our community. You understand? So you see am say na few people dem don bring more people back. Ambazonia will be free. Trust me. One love. Confirm.